que jo penso quan llegeixo aquest poema de Pol Eluard és que és un poema relativament llarg, perquè és que és impossible de definir, contextualitzar un concepte tan gran, tan universal, però alhora tan petit, on se'l fan tan petit com poden. Llegiré en castellà. En mis cuadernos escolares, en mi pupitre y en los árboles, en la arena, en la nieve, escribo tu nombre. En todas las páginas leídas, en todas las páginas blancas, piedra, sangre, papel o ceniza, escribo tu nombre. En las estampas doradas, en las armas de los guerreros, en la corona de los reyes, escribo tu nombre. En la jungla y el desierto, en los nidos, en la retama, en el eco de mi infancia, escribo tu nombre. En la maravilla de las noches, en el par blanco de los días, en las estaciones novias, escribo tu nombre. En todos mis trapos de azul, en el estanque sol enmohecido, en el lago luna viva, escribo tu nombre. En los campos del horizonte, en las alas de los pájaros, y en el molino de las sombras, escribo tu nombre. En cada soplo de la aurora, en el mar de los barcos, en los barcos, en la loca montaña, escribo tu nombre. En el musgo de las nubes, en el sudor de la tormenta, en la lluvia densa y desabrida, escribo tu nombre. En las formas centelleantes, en las campanas de colores, en la verdad física, escribo tu nombre. En los senderos despiertos, en los caminos desplegados, en las plazas desbordantes, escribo tu nombre. En el fruto partido en dos del espejo y de mi cuarto, en mi lecho concha vacía, escribo tu nombre. En mi perro goloso y tierno, en sus orejas enhiestas, en su pata desmañada, escribo tu nombre. En el trampolín de mi puerta, en los objetos familiares, en la oleada del fuego bendito, escribo tu nombre. En la carne que se brinda, en la frente de mis amigos, en cada mano que se tiende, escribo tu nombre. En el cristal de las sorpresas, en los labios atentos por encima del silencio, escribo tu nombre. En mis refugios destruidos, en mis faros derrumbados, en los muros de mi tedio, escribo tu nombre. En la ausencia sin deseos, en la soledad desnuda, en los peldaños de la muerte, escribo tu nombre. En la salud recobrada, en el peligro desaparecido, en la esperanza sin memoria, escribo tu nombre. Y por el poder de una palabra, empiezo de nuevo mi vida. He nacido para conocerte, para nombrarte, libertad.